Tere! Minu nimi on Kätlin Heinleht ja kohe ma tutvustan teile Google'i rakenduse My Maps kasutamist. Olen teinud teile lühikese näidise, mis tutvustab siis võõrast linnast tulnud õpilase teekonda autobussijaamast Tallinna Ehituskooli. Need punased täpid tähistavad My Maps keskkonnas markereid, mida saab lisata siit, ning sinised jooned tähistavad juhiseid. Mis siin veel on? Siin on erinevad kaardikihid. Ja selle jaoks, et nendes paremini orienteeruda ja kuna siia näidisele on neid pandud üsna palju, olen ma kõigile pannud nimetused nii markeritele, kaardikihtidele, kui ka siis siin on veel lisatud punktidele A ja B, et kust siis algab ja lõpeb teekond, nimetused. Kaarti ennast on võimalik vaadata tavalises kaardivaates või ka satelliidina. Kuidas seda kõike ise teha? Kõigepealt peab teil olema Gmaili konto ja peate olema sisse logitud ning teil tuleb minna aadressile try.google.com. Kui te olete seda teinud, saate võtta ülevalt vasakust nurgast punase nupu New, valida More ja Connect More Apps. Siis otsingu lahtri abil saate valida Google My Maps ning selle Google'i keskkonda alla laadida. Kui see on tehtud, siis paikneb see teil edaspidi nagu minulgi New, More ja Google My Maps all. Kui ta on ilusti avanenud, siis soovitame teil kindlasti panna ka sellele nime. See on vajalik lihtsalt selleks, et te hiljem Google Drive'i keskkonnas enda kaardid ja dokumendid kiiremini ja kergemini üles leiaks. Seejärel saab siis kas siire abil või siit alt nurgast pluss nupu abil kaardid enda õigesse kohta sisse zoomida. Mina kasutan seda zoomi nii kaua, kuni hakkavad mul kaardil paistma ilusti sobivad hooned ja nimetused. Nii, ja siis tuleks jätkata markerite panemisega. Klikata siia markeri juurde ja minna õigesse kohta. Mina teen hetkel sellest näidisest lühendatud versiooni, et kõiki võimalused ära tutvustada, aga et see asi liiga pikali ei veniks. Nii et oletame, et õpilane tuleb bussijaamast ja siis jalutab läbi linna, et siin ka natuke tutvuda. Ja sõidab siis ka vahepeal bussiga Viru peatusest Tallinna Ehituskooli juures olevasse Halli Vanamehe peatusesse, mis asub siin. Eraldi märgin ma ka ära markeriga Tallinna Ehituskooli. Ning nüüd saab jätkata juhiste lisamisega. Ja kaardi võib väiksemaks teha, sellepärast et väga täpseid asukohti meil enam leida ei ole vaja. Valime siit Directions. Nii siis kõigepealt valime liikumisviisiks jalutamine. Ning märgime ära punktid, et meie punkt A on siis hoopis bussijaam. Nüüd neid markerit juba pakub eelisjärjekorras. Ja bussijaamast tema pidi minema peatusesse Viru. Tekkiski meile siia esimene sinine joon. Kuna siin vahepeal on erinevad liikumisviisid, siis seetõttu tuleb meil lisada ka erinevad juhised. Sellepärast, et siit edasi tuleb sõitmine. Sõitmine tuleb siis Viru peatusest Halli Vanamehe peatusesse. Ning lihtsalt igaks juhuks, et ta seal vahepeal ka enam ära ei eksiks, paneme siia veel kord ühe jalutuskäigu, mis on siis Halli Vanamehe peatusest Ehituskooli. Nii. Näete, saigi meil lühike tutvustav variant valmis. Mis sellega veel teha saab? Siin me saame eelvaadet vaadata. Siis tegelikult siin on samuti ka koostöövõimalused, kui te soovite. Siit te saate
siis te peaksite kindlasti ära muutma kas ligipääsu inimestel, kellel on link, kas see on üleüldiselt avalik ja mida siis teised saavad teha, et nad kas ainult näevad kaarti või nad saavad ka muudatusi teha. Kui te siin midagi olete muutnud enda soovide järgi, siis kindlasti tuleb see ka salvestada. Kui te avastate, et kaardil oleks vaja midagi muuta, siis nimetusi saate muuta lihtsalt hiirega klõpsates ja siit edit nupalt näiteks. Siit saab ka kustutada. Kui te soovite kaardikihtidega midagi teha, siis saate neid siit ümber nimetada ja samuti kustutada. Kaarti on võimalik ka välja printida ning kui teil on link tehtud avalikuks ja vaadatavaks või muudetavaks, siis saate seda lisada ka enda kooli kodulehele. Ja sellega ongi hetkel minu poolt kõik. Loodan, et minu esitlusest on kellelegi tulevikus abi ja soovin teile toredat kasutamist.